Nuup Kangerluani qipoqqaat takornarianit najugaqartunillu takussaanerulerniassammata qipoqqarniaqqusaajunnaartitsisoqarnera ajorineqarlunilu nuannaarutigineqarpoq. Uumasuni illersuiniarluni, zoologisk haveliortutullusooq Kangerlutsinni pilersitsinera tullinnguuppa suna? Nej, men altså, vi er da selvfølgelig Aalajangiussaq soorunami nuannaarutigaarput. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Nunatsinni mittarfiliornerit killiffii Naalakkersuisut ullumi saqqummiuppaat. Nuummi Ilulissaninut mittarfiit tallineqarneri ilimagisamit 900 million koruuninik akisunerussasut nassuiaammi nutaami Naalakkersuisut saqqummiussaanni paasinarsivoq. Taanna marlunnik peqquteqarpoq. Oqartussat sanaartornerup iluani piumasaqaateqarnerulerput. Tamatumalu saniatigut mittarfiit illutassaat ilimagisamit akisunerupput. Mittarfissuillu sananeqarnerat ingerlaannarnissaa anguniarlugu nunarput aningaasanik taarsigassarsiniassasoq attaveqarnermut naalakkersuisoq Naaja Nathanielsen ullumi oqarpoq. Taamaalilluni nunatta karsia toqqaannartumik artukkerneqassanngilaq. Taarsigassalli amerlippata soorunami toqqaannanngikkaluamik eqqorneqassaaq aamma Kalaallit Airportsi. Naaja Nathanielsen taama oqarpoq. Qaqortumi mittarfissaq marsimi suliariumannittussarsiuunneqaqqimmat neqeroortut tamarmik akisunerusumik neqerooruteqarput. Taakkulu nassuiaammi nutaami ilaatinneqanngitsut neqeroorutilli aasap ingerlanerani aalajangiiffigineqarumaartut nassuiaammi Naalakkersuisut saqqummiussaanni aamma allassimavoq. Nuup Kangerlua zoologisk havenngortinniartutullusooq pineqarpoq. Taama Siumumi aalisarnermut piniarnermut ataatsimiititaliami ilaasortaatitaa Nuup Kangerluani qipoqqarniaqqusaajunnaarsitsinermut qisuariarpoq. Qipoqqarnik eqqissisimatitsilerneq aalisartunut innarliinertut nalilerlugu aamma isornartorsiorpaa. Takornarialerisulli aalajangerneq nuannaarutigaat. Piniartut Nuup Kangerluani juunip 16-ianit qipoqqarniaqqusaajunnaarsinneqarnerat Aslak Jensenip kamaatigaa. Nuna tamakkerlugu aamma isigineqaaterput akornuserneqartussaavoq. Sumiluunniit isumaqatiginninniarnermi nakooqutigisussaagaluarparput kulturikkut piniartuunerput ataqqineqaaterpullu tamanna. Taamaattumik taamatut uumasuni illersuiniarluni, zoologisk haveliortutullusooq Kangerlutsinni pilersitsinera tullinnguuppa suna? Ivik K. Ostermannili takornarianik angallassisartuusoq nuannaarneruvoq. Taassumami takornariartitassai takusassaqarnerulissapput. Nej, men altså, vi er da selvfølgelig Aalajangiussaq soorunami nuannaarutigaarput. Sapaatip akunneranut pingasoriarluta sisamariarlutaluunniit nunaqavissut takornariartulluunniit arfernik kusanaqisunik takorusuisunik ulikkaarluta angalasarpugut. Arferillu nuannaarutigisatsinnik amerlanerulernissaanut neriuuteqarpugut. Som vi kan se. Nuup Kangerluani qipoqqaat najugaqartunit takornarianiillu takussaanerulernissaat tunngavilersuutinut ilaatillugu sumiiffimmi qipoqqarniartoqaqqusaajunnaassasoq kommunalbestyrelsip marsip tallimaani aalajangerpaa. NAPP, KNAPK-lu piniartut aalisartullu inuussutissarsiornerat ajornarnerulissasoq tunngavilersuutigalugu eqqissisimatitsinermut akerliliisunut ilaapput. Maannalu Inatsisartuni illuatungiliuttut Siumut akerliusunut ilanngupput. Tassunga siunertaqarluta ingerlaniarsimagutta taava uggorissavara kulturikkut pigisarput tassalu aalisarneq piniarneq mannalu nuna inoqarnerani toqqammaviulluinnaqqissaartoq akiginiarutsigu, eqqissisimatitsinermut tunngavilimmik aalajangersaaniarutta. Nuup Kangerluani qipoqqaat marluk ukiut tallimat ingerlaneranni pisarineqarnikuupput. Taamaakkaluartoq qipoqqaat eqqissisimatinneqarnerini piniutit aserorneqartartut amerlisissagaat taassuma ernummatigaa. Ajoqutaasorujorujussuupput massakkullu piniuterpassuit aserorterneqartussanngortut, uagut Siumuminngaanniit akuersaarsinnaanngilluinnarpagut. Qipoqqaammi bundgarninut napitittarput. Taamaattoqartillugulu piniartut piniutiminnik pisaminnillu annaasaqartarput. Qalut Vuunin bundgarninik Nuummi tuniniaasartut ilaata KNR-imut paasissutissiissutigaa saarullinniat atortagaat ataatsit 70-80.000 koruunit missaanni akeqartartut. Aningaasarparparujussuupput. Uninnganerinilu aamma aalisartut uninnganerminni isaatitassaraluaminni landskarsimik akilersueqataanissaraluaminni akileraarutitigut annaasaqaat annertoqaat. Taamaammat tupiilluinnaqqissaarpara assiliivik nunatsinni ajugaatinneqarmat innuttaasut kalaallit aalisartut piniartut ajorsartinneqarlutik. Qipoqqarniarneq nunatsinni inerteqqutaanngilaq, Nuup Kangerluanilu qipoqqaqqusaannginneq kisimi inerteqqutigineqalerpoq. Inuit 751-it saarngi Canadap kitaani nunap inoqqaavisa meerartaannut najugaqarfiutigaluni atuarfiusimasup eqqaani maani nassaarineqarput. Canadami nunap immikkoortuani Saskatchewanimi naggueqatigiit First Nationsit siuttuat taama ilisimatitsivoq. First Nationsit kattuffianneersut inuit saarnginik nassaartuupput. Meeqqat 215-it saarnginik atuarfiusimasup allap eqqaani aamma nassaartoqaqqammerpoq. Inuillu hunnorujulikkaat saarnginik nassaaqqittoqarnera aliasuutigeqalugu ministeriunerup Justin Trudeaup oqaatigaa. Canada naalliunnissinnut kingunerlutsitsinissinnullu imminut akisussaatittariaqarpoq, taanna oqarpoq. Nunatsinnut angalasunut malittarisassat, tassa inuit amerlanerpaamik 800-it nunatsinnut sapaatip akunneranut tikissinnaanerannut malittarisassat pingasunngorpat juunip ulluisa 30-anni atuukkunnaassapput. Malittarisassalli qanoq ittut ullup taassuma kingorna atuutilissanersut suli ilisimaneqanngilaq. Killilersuinerit qanoq ittut aasaanerata sinneranut atuutissanersut suli aalajangerneqanngitsoq Namminersorlutik Oqartussat corona pillugu aqutsisoqarfiata KNR-imut paasissutissiissutigaa. Coronalu pillugu aqutsisoqarfiup qaqugu nalunaaruteqartoqarsinnaanissaa oqaatigisinnaanngilaa. Tamannali juunip ulluisa 30-aatinnagu pissaaq. Taamaammat ilaasussat angalatitsiviillu tamatuma tungaanut pissangallutik utaqqiinnartariaqarput. Nunatsinnut angalanniartunut billetsit juuli naallugu nungussimasut aggustillu qeqqata missaani aatsaat inissaqartoq ippassaq oqaluttuararput. Nuummi mittarfiup tallilerneqarnerani sanaartorfimmi mattusimatitsineq atorunnaarsinneqarpoq. Sulisorpassuit misissorneqarneranni tunillatsissimasoqanngilaq. Tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuaq taama paasissutissiivoq. Sanaartorfiup eqqaani mattusimatitsisoqarnissaa juunip ulluisa pingajuannili atuutilerpoq. Mattusimatitsineq Munkgruppenimi sulisut arlaqartut tunillatsissimanerisa kingunerisaanik sanaartortut akornannit coronamik illoqarfimmiittunut tunillaasoqarnissaanik pinaveersaartitsiniarneq pissutigalugu atuutilersinneqarnikuuvoq. Sanaartorfiup eqqaani coronamik tunillatsissinnaanerup aarlerinarnera inuiaqatigiit akornanni tunillatsittoqarsinnaaneranitulli aarlerinartigiunnaarmat atuukkunnaarsinneqartoq tunillaassortunik nappaalanersuaqarneranut ataatsimiititaliarsuaq taama paasissutissiivoq. Sulisut coronamik tunillatsissimanersut misissorneqarnerisa kingulliup tunillatsittoqarsimanngitsoq takutippaa. Nuummili tunillatsissimasut suli arfineq-pingasuupput, ilaallu Munkgruppenimi sulisuullutik. Ilulissaniittoq ataaseq suli aamma coronaviruseqarpoq, taannalu Munkgruppenimi sulisuuvoq. Silassamik ilimasaarut aqagu arfininngornermoortoq maanna saqqummiutissavara. Qaanaami seqinnarissaaq pingasut arfineq-pingasullu akornanni kiassalluni. Kitaata sinnerani Kujataanilu nuianerussaaq, sumiiffiillu ilaanni siallilaanngikkuni putsersinnaassalluni. Pingasut qulillu akornanni kiassaaq. Tunumi silagissaaq seqinnilaanngikkuni seqinnarissalluni. Tasiilami Ittoqqortoormiinilu ullup aallartinnerani avannaq kippasimmik suffarinngikkuni natsimassaaq. Anorikilliartupiluussallunilu. Tassalu sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq. Qanoroorli naatinnagu assinik naggasiutissaqarpugut. Nuup illoqarfia ullumi kalaallisoortunik qaqortumaartunillu qalipaatigissaarpoq. Ilinniarnertuunngortut allagartartaarnerminni Ilinniarnertuunngorniarfimmit illoqarfiup qeqqanut amisunukarput. Nasartaatillu qummut miloriullugit. Nunarput tamakkerlugu ilinniarnertuunngortut ilinniakkaminnillu naammassisut maanngaanniit pilluaqquagut. Sapaatillu akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.